Buen día. El día de hoy vamos a escuchar los sonidos naturales que nos rodean. Sonido de lluvia. Sonido de fuego. Sonido de grillo. Sonido de hojas. Sonido de mosca. Sonido de pajarito. Sonido de viento. ¿Los escuchamos una vez más? ¿Te parece que me faltaron algunos? Cuando alguien se va, debemos decirle... Adiós, hasta la próxima.